¿Sufres de bruxismo y no lo sabías? El bruxismo es el hábito de apretar y rechinar los dientes, especialmente cuando dormimos. Es más común de lo que imaginas y muchas veces no nos damos cuenta. Síntomas que lo causan son el estrés, dientes mal posicionados y muchas veces problemas de la mordida. ¿Cómo lo tratamos en Nova? Férulas o Nigar para proteger tus dientes del desgaste, tratamientos con Invisalign para alinear tus dientes y restauraciones estéticas como carillas o coronas. Tu sonrisa merece descanso y bienestar. Ven a la familia de Nova Dental Studio y aquí te podremos ayudar.